Australia, maing ko. Mwenepwene en ketila mwohtail wehwehki kesempwal en ansou. Eri ia, mwohn pwuken, ketin kupwure. Mwohn I pahn patohwan kupwure, mwein mehlel, I patohwan tiengki, oh wia I patohwan misik, kaulap, kaping, pwuletek. Pahn kupwuren eni lap, Samatail Kauno Koht, wehwehki sapwellime kupwur soulap, kupwur sapwellime Koht, limpoak oh kalahngan me mihmi sansal. Emen kitail. Ei tungoal sekeren keipweni, mehlel, pahn kupwuren Ispau, lap, Nanmwarki en Kaselehlie, patohwan wauneki Liken, ei tungoal sekeren wahu, Sepwil, patohwan wauneki Kepina en wehin Pohnpei, the Honorable Stevenson Joseph, patohwan wauneki Speaker en 11 Pohnpei Legislature, the Honorable Marvin Yamaguchi, patohwan wauneki Nanmwarki en Kaselehlie, patohwan wauneki Mister and Missus Lawrence, oh wia I pahn Samatail Kepina en Mister Lawrence. Ei tungoal wahu, patohwan wauneki Vice Speaker, Pohnpei Legislature, patohwan wauneki Senator Ned, Senator Simon, patohwan ekei Senator Edgar Likio, Lukun Lemso, ei tungoal sekeren wahu, mehlel ong irail Honorable Senator Scott Morris, patohwan wauneki Nanai, so Nanai, patohwan wauneki irail local governments kan, patohwan meni keter iang, keter patohwan wauneki irail Honorable Cabinets kan koaros. Ei tungoal wahu ong mehlel kitail koaros, ong iahki ong ni sehse rahnwet, mwail ketin kupwure ie, ei tungoal sekeren wahu. Nan sapwellimatail program, ire keieu ni kapehse pen sapwellimatail doadoahk kesempwal en rahnwet. Ni mwotomwot oh ni oaralap, mwohn sapwellimen Kepina, Speaker, kesempwal en rahnwet, sapwellimatail ehupene rahnwet, e wia koasoandi en pwukoa Pohnpei State Government, pwehki pwilsang paisang, mehlel irail lapalap kan, mehlel sohpeidi en pei wet, pwilin kupwuren Kauno Koht, sansal me rahnwet, kitail pahn ketin kasarawi sapwellimen Pohnpei State Director en Finance, Kempan Moni, Sina Lawrence. Ih ni mwotomwot oh ni oaralap, rohsene sapwellimatail ketipene en menseng en kapw en rahnwet. Ire keriau, pwehn mehlel kitail kin pwilikihdi tarki kupwuren eni lap Kauno Koht, eri sang ni kahrepe wet, men patohwan pahda kesempwal en rahnwet, oh patohwan luke nan aramas miscellaneous en kak pahda sapwellimatail program ire keriau ni sakaradahn. Wasa lapalap Ispau, re ketin loulou. Mwail patohwan patehng ie kitail kapakap. Oh Maing Samat Koht, ihr me sohpeidi en sohpeidi kan, nanmwarki en nanmwarki kan, sounwehpel lahng oh sampah, re ketin mahsendohng sapwellimar pokon iso wet, me iei sapwellimar atohn nanmwarki, Ispau Nanmwarki en wehin Madolenihmw, me ketin tapi pwehki doadoahk kesempwal poadopoad ehu me pahn wiawi. Re ketin kupwure sapwellimar program me kaunopada pwehn kahluwa kasarawi de kahluwa pwukoa en Kempan Moni, de Kempan Sina Lawrence. Sang ni tepin program wet lao imwisekla en kak meleilei onepek oh wahu. Mepwukat koaros, I patohwan weliandi kahlap, likendo koaros, oh wia sakarada wet ni mwaren Koht Sahm, Koht Nah, Koht Ngehn Sarawi. Amen. Kalahngan en komwi, Nanmwarki, sakarada mwahu. kitail pahn ketin nan inenen sapwellimatail ehupenen menseng kapw rahnwet, me iei administration of oath, kaula en pwukoa. Mwohn sapwellimen ketin kupwure I pahn patohwan pahda sapwellimen kesempwal rahnwet, patohwan luke sapwellimatail kepina en wehin Pohnpei, the Honorable Stephen John Joseph, en kak patohwanda pwukoa. Kalahngan en komwi, Teiu. Ahi tungoal sakaradahn kapw, kapatapat en kapw patehng sansal nan sapwellimatail kouruhr wahnpoaron Gideon Lake Masuwel. Wiliandi ketiket wet oh kalikaier Samatail Koht. Kei pwehn I pahn kupwuren wasa lapalap, wahu mour pahn kupwuren wauneki nahna, nahna pas. Kasapwil wahu wet ong sapwellimatail Speaker, atail pwihn en kauwada kosonned en keisek ehu, wehi en Pohnpei. Sapwellimatail Vice Speaker, Honorable Mr. Miguel, oh iangahki Honorable Member kan koaros me iang. Mehn ni ansou wet pil pohnese mendahte sohte patoh sapwellimatail keriaun kepina, Francis Wallace, oh ah tungoal cabinet kan. Pil men pohnese wauneki kaunen government en wehi kan, iei iang patehng kitail rahnwet mehn keder, oh sohte patohwan ma mie likin mehn keder me iang patoh wahu. Ni ansou wet sapwellimatail Speaker oh towe en pwihn en kauwada kosonned en government en wehi kan rahnwet, iei Speaker en mehn tiensang en wehin Madolenihmw, oh iangahki sponsor kan me iang patoh. Mehlel doadoahk wahu wet, kahrepen inenen rahnwet, iei idihda oh kanengamanda peinakapw men, iei Sina Robert Lawrence, de Aaron Lak, oh tungoal Aaron de Matthias Lawrence. Kaunen agency kan koaros, oh kitail koaros me patohwan rahnwet. Rahn kaperen tohrohr ieu rahnwet, pwehki doadoahk me sansal. Mwohn ei pahn patohwan nan ei tungoal kepwukoahn patohwanda kaula, I men mehlel wiliandi ngehi keriaun kepina, wia tungoal kaping lap de doke sapwellimatail Speaker, mehlel Speaker, Vice Speaker, oh pil lemmwsete Senator Carl, pwehki oke me re patohwan wia ong ah tungoal lih me, lih emen me pahn apwalih kempa me I pehm, me pil kesempwal nan sapwellimatail kaun. Pwehki ma kitail pahn mahsanih mwahu, ih mohngiong en government, epwelpen tehte koaros kin patohla oh ih pali wet me kin sewese kepina oh koasoanehdi ia mwomwen tehte pwukat pahn, atail pahn kin song nan kamanaman sang legislature ong ah tungoal pali wet. Eri ei tungoal kaping, kalahngan en komwi Speaker, kitail kin kak nan alahlda de kaula, I men pekihda, pekihda kamanaman, Aaron, komw patohda iangahki. Oh I pahn patohwan wadek, ma komw kak pil kawehwe dahme I patohwan wadek. Ngehi, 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 Sina Lawrence, kauwilahng mwohn Koht, kauwilahng mwohn Koht, oh sounkadehde kan rahnwet, oh sounkadehde kan rahnwet, me I pahn wia pwukoa en Director en Department of Treasury and Administration, I pahn wia pwukoa en Director of Treasury and Administration, ni mehlel oh ni kapwut, ni United Ohlone wet. Oh wia wenei kak koaros. Oh wia wenei kak koaros. Ni ei pahn kakehlaka poahsoan en kosonned. Ni ei pahn wia kakehlaka kosonned. Oh kosonned kan en wehin Pohnpei. Kosonned kan en wehin Pohnpei. Oh wehin kapatapat en Micronesia. Oh wehin kapatapat en Micronesia. Oh I pahn. Oh I pahn. Oh I pahn. Ni ansou koaros. Ni ansou koaros. Utung oh lurohrohki tiahk. Utung oh lurohrohki tiahk. Oh wiewia kadaudodo kan en wehin Pohnpei. Wiewia kadaudodo. Samatail Koht en ketin kupwuramwahu. Samatail Koht en ketin kupwuramwahu. Congratulations. Mwein e sohte pahn wia ire kasapwurupwur ieu, ei tungoal kihda, ia. Kak soaiahda mwohn ei kakisen tuhpene. Eri, tepin pato me I patohwan, ia. Sohte men idih komwi da komwi en director. Lakadahn demotion ieu pahn wia. Sang Secretary of Finance patohwan director. Dahme I men patohwan peki, ma komw kak patohdo ni soangen capacity ieu, komwi en kak sewese ie oh apwalih, oh kaweid, pahn. Eri uhdahn original plan, plan me I patohwan, pahn patohwan nan ei tungoal ohpis. En kak wia ei tungoal financial advisor. Ansou I patohda e pil tuhke. Ia. Anahne en sawas. Menlau patohwan sewese ie oh katangahda ma kapingki, pwe sang. I pil doula oh, pwe I sohte kamehlele me sapeng ie, I doula oh pil peki, menlau. Kohdo ma oh sewese, uhdahn I anahne en sawas. Eri, mwein ketin mwahngih mwohn sapwoko, pen, mwein patohwan. Ia, uhdahn. Eri tungoal contract, en tohto organization. Eri I men kapwandehla ei tungoal idihda pwe patohwan ie mwohn ei pahn alehda oh sapeng komwi, ahpw mweidehng ie ma ansou I kak koasoanehdi contract kan wehi kan nantih. Pwe e pahn mie mwomwen conflict of interest. Eri ni ansou me soandi, a ni ansou me dengwahdo I patohwan ionopada, I pahn sewese. Me pahn alehda, en tungoal idihda ansou mwahu. Oh wia ei tungoal kaping tohrohr, mehlel peki komwi diar, mehlel peki Aaron, oh peneinei, peneinei da. Kalahngan en kupwuramwail, kalahngan en kupwuramwail, mehlel patohdo oh sewese ie oh legislature, government, pwe sapwellimatail tehte kan en kak pwehn ni peneinei, oh ni mwahu, ni mwahu koaros. Eri I men wia ei tungoal kaping tohrohr, mehlel peki, ia, kalahngan en komwi, kalahngan en koaros. I pahn ketin pwoadan certificate. Certificate. Oh, yes. Kalahngan en Kepina, kalahngan en Mrs. Lori. Ire kelimau nan sapwellimatail program ni pahn ketin nan sakarada kan. Eri ni duwen keirkihn sakarada nan program, kitail en kak ketin tepkihda Ih me patohwan kakaun en menseng en rahnwet, Director en Finance Staff, Mrs. Lawrence, en kak wia sapwellime de sakarada. Nan komw pahn. Kalahngan MC. Kaping oh wahu pahn President en Board. Tungoal keiweli pahn kupwuren Isikau. Senator kan koaros me iei Speaker me. Pahn kupwuren Kepina, Lieutenant, Speaker, Vice Speaker, oh Senator kan koaros, Honorable Senator koaros. Ei tungoal wahu, pil men wauneki nan Nahla Madolenihmw, oh koarusie wahu nan Doke. Pwehki ei salahnwet, I still wehwehki mwarakan, a mwein ketin pwurala. Ei tungoal wahu doadoahk koaros, sapwellimen Kauno keidila koaros nan tiahk, nan mwomwohdiso, nan government. Rahnwet ehu rahn tohrohr. I pil men wia ei kepina, kaidehn sahlo, a I pil ekis namenek, pwehki I de kapaula me I sohte kak wia doadoahk. Eri I ketin kupwure. I men wia ei kaping mehlel pahn kupwuren Speaker, Vice Speaker, pwehki utuht, oh Senator kan koaros pwehki utuht me kumwail wiahiong idihda wet. Maing Kepina, I sohte kak ien manokehla kalahngan en komwi oh Lieutenant, pwehki miehte me mwahu sang ie kak sawas, a pwehki koapworopwor welikilik me kumwail tungoalenki ong ie, a kumwail kak pil iehla. Pahn wia uwen ei kak ong sawas, ong Pohnpei. Kak wet, ma FSM I sohte masak, pwe I pwereida loale. A Pohnpei I sohte nohn wehwehki koasoandi kan, oh I pahn nantihong pweledi, oh I men kauwehla apwal me I pahn nantihong wia pwukoa wet. I men wia ei kalahngan tohrohr ong irail me pil iang witness de korongorong ong idihda wet, me utung ie koarusie pwehki e sansal me koaros utung ie. Eri I men wia ei kalahngan en koarusie me iang korongorong ong ei idihda wet. I pil sohte kak manokehla pil kalahngan en Nahnapas, ei kaun, oh peneinei koaros. Pwehki ma sohte arail utuht, a I sohte kak alehda. Eri ia, sohte kak, oh ketin kupwure, pahn pekihda kumwail en pil sewese ie, loulou kapakap pwukoa wet. Oh I pil men adehdehte me pwukoa wet, pwukoa I pil men pwukoa keieu apwal nan government. Pwehki iren challenges, iren lokaia sapwung pahn wihla nan, kaidehkin ese ngehi ahpw tohtohn kan. Ahpw I men peki, I men katamanki kitail koaros me doadoahk wet kaidehn tungoal keieu. Ahpw sapwellimen Kepina tungoal, Speaker, iang Speaker kan koaros, pwe ma sohte sawaspene, kalelen mahseno, me ia ihme Kepina rahn teio. Kehlail. Ma sohte en kehlail, a sohte doadoahk kak. Mwahnmwahngih, I kin koapworopworki nan government ieu me kepina, executive oh legislative sawaspene, sohte government sang mwahmw wet. A ma kitail pahn uhpene, e sohte utungada ehu, e sohte me kak doadoahk. Pwehki I men peki kitail en ehupene, oh kitail en kak wia sapwellime atail tungoal pwukoa me kitail alehda kohda wia. Uwen ong aramas, sapwellimamwail aramas, de amwail tungoal aramas, me kitail pahn doadoahk. Kalahngan en kupwur koaros. Kalahngan en kupwur, Director en Finance and Treasury and Administration, Scott Lawrence. Ansou kiset nan sapwellimatail program, en kak ketin weipehng sapwellimatail Speaker en 11th Pohnpei Legislature, en kak ketin Kalahngan, mwohn mehkoaros, me iang patehng sapwellime, sapwellimen keimwini oh wahu lap pahn kupwuren Ahneki Kepina en Pohnpei, First Lady, Nahtes Riam Patrick. Ahneki iengei Vice Speaker, Senator kan koaros. Ahneki ohloi sou kan, ahneki seri sou kan, Nanleng, Nanapas, oh lengileng kesempwal, soahng kan, pwuhpwil leng sou. Lengileng koaros, lengileng en tiahk oh mwomwohdiso, oh kitail koaros me ehupene pahn kupwuren Sapwellime Speaker. Kalahngan Kepina, oh pil kupwuromwi kak iang patohwan mehkot. Dahme I men patohwan, mehlel patehng komwi oh ila kaping, kapinga komwi oh keriaun Kepina, pwehki kihda me sansal mwohtail, sansal sarawi kan. E sansal ni wiepen doadoahk kan me doke idihda meno, e wusang idihda teikan. Ih duwen irail me patohdo mwohn committee, e kasalehda koahiek en peinakapw meno oh kak en doadoahk. Kaidehn te koahiek ahpw experience oh wehwehki doadoahk kan. E sansal mwahu ni tungoal Kepina e patohwan, wia pwukoa pein mehlel peian mwohni, e kesempwal ong Pohnpei State ansou. Eri pwukoa me I idihdiong Kepina, kalahngan kupwuromwi. Idihda oh e sohte apwal kak patohwan mehn mengei. Na mwadangete e pwilda nan legislature. I men pil tungoal en ansou wet oh wiliandi mehlel pein ngehi, kapinga officer kan en legislature. Mehlel kapinga Lukil Langsou, me wia chairman en mwohni, Vice Speaker, me iang wia member en mwohni, Floor Leader, Abraham, oh chairman kan en committee kan koaros. Me wiahda report ieu me report ong nan mwomwohd en legislature, me recommend alahlda idihda lih SU Lawrence. I pil men kapingkihong iengei senator kan, me se utuhtpene oh kamanahla idihdohn Kepina. Ni uwen nempe ieu me inenen siksang nempe kan koaros. Eri, me kasalehiong kitail me koapworopwor oh likilik me wehin Pohnpei sapwellimandi me tungoal en kihong Miss Lawrence me inenen lap. Eri I men patohwan congratulate ong komwi oh omw oarek, Mister Lawrence, mehlel me pwukoa kesempwal, pwukoa tehla oh apwal. Nan candidate kan koaros me sansal ong Kepina, komwi me ehu. Ih me kitail wia. E sansal me pwukoa, kitail iang me pwukoa pali. Dahme I men patohwan kitail wilian kan, kitail nantihong mwohn atail kak koaros, kitail en sewese Director Finance. Kitail iang kosonned kan. Pwe doadoahk en kak tangwei mwahu. Kitail pil pahn, I pil pahn tungoalenki ansou mwahu wet oh peki rehn kaun kan, oh pil ni ansowohte peneinei oh kak kapakap lioal. Kitail en ehupene oh sewese kak lioal. Doadoahk en kak tangwei mwahu, pwe iang kosonned ni ansou kan koaros. Oh kaimwisekala, kaping mwohn ni ansou kan koaros lioal, sohte mwomwen manaman sang Kauno. Ni ansou kan mwohn kaping, patohla, de kakete sakoahiekda, a komw tamanda Kauno, ei kelehpw me kak sewese kitail, powehdi soahng kan koaros. A ih met me I men wiliankihdi, mehlel legislature, oh wiahki ansou kan, kaping, oh kapakap. Eri, koaros, koaros. Kalahngan en komwi, Speaker. Keimwseklahn sakarada nan sapwellimatail program, mwohn sapwellimen Executive, ma I ketin kupwure pwe I kak patohwan pahn sapwellimatail luke, sapwellimatail Kepina en Wein Pohnpei, the Honorable Stephen Pelley Joseph, en kak iang patehng sakarada kan. Kalahngan Souter, mwohn sapwellime ketin kupwure, en kak patohwan tuhda pohn ei tungoal sakarada kan, ei pwihn wahu. Riau Kepina mwo uhdahn sakarada ma iang patohwan, de soh. Dahme I men pil patohwan patohwan nan, a mehlel kaping wet en kapakap. Pwehki aht ketin kapahn kupwur oh ketido, oh ketin ketikihong soarin ketido wet. Kalahngan en ih, kalahngan. Kupwur lapdeng me ketin sapwellimankiong, sapwellimanki kaduwet. Pil kaping, pil doke liken, kalahngan en komwi liken, oh pil kapahn kupwuromwi oh pil ketido, pwe pil iang ketin uhdiahl, kadehde, ketin kadehde kaula, keinemwe, oh kesempwal. Kapwurehiong aht tungoal kaping ong Speaker oh keinemwe, oh keimwsekla kaping ong peneinei, rahnwet peneinei, kaun peneinei, Andres, mehlel Aaron, oh mwatumwal seri. Kalahngan en kupwur koaros. Kalahngan en komwi Kepina. Ansou kitail ketin pwurehng sapwellimatail program o, ire koulo iei kilen, mehlel Kepina, Speaker, Mwohnsapw Liken, Mister and Missus Lawrence, peneinei,